MSI on viimastel aastatel püüdnud hõivata suuremat osa perifeerseadmete turust ning Clutch Air ja hiired on selle tõestuseks. Clutch GM70 eripäradeks ei ole ainult Mystic Light RGB valgustus ja võimalus kasutada hiirt nii juhtmeta kui juhtmega, vaid ka seadme korpuse täielik modulaarsus. Karbis on koos hiirega lisaosad, mida saab vahetada, et muuta see täpselt oma käe järgi. Hiir ise ei ole oma mõõtmetelt küll suur, kuid kaal on sees 142 grammi, mis võib paljudele mänguritele olla eemale tõukavaks faktoriks. Clutch GM70 on valmistatud kvaliteetsetest materjalidest, mida peegeldab ka kaal. Hiire sisemus peidab endas kvaliteetsed sensorid ning ka kontrollitavat RGB valgustust. Välispildis hakkavad aga silma külgmised nupud, mis on harjumuspäraselt rohkem eemale ulatuvad ning võivad mängukogemust häirima hakata. GM70 hiire heade külgedega on kaasas ka üks miinus, MSI tarkvara. On kasutajad, kellel töötab kõik nii nagu peab, kuid on ka neid, kellel keeldub Mystic Light tarkvara hiirega ühildumast. Lõppude lõpuks ei sega ka see seadme kasutamist ning umbes 100 euro eest on tegu väga hea mänguri hiirega.